Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аҳәынҭқарра Ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ Аслан Бжьаниа даҭааит атәыла ашәарҭадаратә маҵзуреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи рыструктурахь иаҵанакуа аҷыда лкаатә ҵакы змоу ацентр. Атәыла Ахада дырԥылеит ашәарҭадаратә маҵзура ажәбатәи аҟәша аруаа. Араҟа иара игәеиҭеит аруаа руалԥшьа анагӡаразы ирымоу аҭагылазаашьа. Аҳәынҭқарра Ахада иҳәеит, ҳазҭалаз ашықәс ажьырныҳәа мза 1 инаркны амчратә усбарҭақәа русзуҩцәа руалафахәы 70% рыла ишышьҭыху. Иазгәаҭатәуп азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа руалафахәы 2008 шықәса раахижьҭеи ишацымлац. Ауалафахә ҿыц рызшәара иалагоит ааԥынразы. Аҳәынҭқарра Ахада аҟәшақәа реиҳабацәа алархәны аоперативтә еилацәажәара мҩаԥигеит. Ахада ирбан аруаа рабџьар, иара убас рнапала еиҭашьақәыргылаз аспортзал. Анаҩс Аҳәынҭқарра Ахада даҭааит ашәарҭадаратә маҵзура иаҵанакуа ацентр ҷыда. Аслан Бжьаниа дазҿлымҳан арратә ҽазыҟаҵара аганахьала имҩаԥырго аусура, руалԥшьа анагӡаразы ирзаԥҵоу аҭагылазаашьа, абаза техникала аиқәыршәара. Иҭиҵааит ирымоу абџьари атехникеи. Ацентр аиҳабы Џьон Аҭәмаа Аҳәынҭқарра Ахада изеиҭеиҳәеит имҩаԥырго аусура атәы. Араҟагьы Ахада аоперативтә еилацәажәара мҩаԥигеит. Иара убас Аҳәынҭқарра Ахада даҭааит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҵанакуа агәыԥ ҷыда. Имҩаԥысит аоперативтә еилацәажәара аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбариа, ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Роберт Киути, аусбарҭа гәыԥ ҷыда аиҳабы Рашь Ҵәыџьбеи алархәны. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала аимадареи амассатә коммуникациақәа русхкаҿы шықәсырацәалатәи иусуреи ипрофессионализм ҳараки рзы Станислав Лазарев ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аекономикатә лыҵшәадареи ԥхьаҟатәи аусура ахаҳара амаҷреи инарымаданы ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамч адиректор хада идҵа аҟаҵарала жәабран 2 рзы иаԥыхуп анаплакы аҟәша афымца ахархәара. Уи аҭыԥ ақәҵаразы акомиссиа аԥҵоуп. Ажьырныҳәа мзазы ҳазылхратә еилакы ашәахтәқәа 111 800 000 мааҭ дыртәеит, иара убри алагьы мызктәи аплан 110% рыла инагӡоуп. Абри атәы аанацҳауеит аҳәынҭқарратә ҳазылхратә еилакы апресс-маҵзура. Ажьырныҳәа мза ҵыԥхтәи ашықәс иаҽҳарԥшуазар, 14 миллион мааҭ рыла еиҳауп. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба аилацәажәара мҩаԥигеит изакәанымкәа акриптовалиута знапы алаку ралкааразы имҩаԥысуа аусура алҵшәақәа ирызкны. Аҳҭнықалақь афымца еимадара аиҳабы Ҭемыр Џьынџьал излазгәеиҭаз ала, Титови Арцахи рымҩадуқәа рҿы имҩаԥгаз агәаҭарақәа раан иаарԥшын аилагарақәа афымцамч ахархәара аганахьала. Ақалақь ахада аҳәара ҟаиҵеит агәаҭаратә гәыԥқәа рышҟа хфазакны иҟоу афымцамч зхы иазырхәо раарԥшразы. Иара абраҟа иазгәаҭан иахьазы хфазакны иҟоу афымцамч ахархәара аӡәгьы азин ширымҭо. Ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ адҵа иҭан аҩнусбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны аилацәажәарақәа рымҩаԥгаразы, дасу ирыҵанакуа акриптовалиута знапы алаку раарԥшразы. Аҟәа ақалақь ахада изыхәҭоу аусбарҭақәа адҵа риҭеит ҩымчыбжьа ирылагӡаны ажәалагалақәа ҟарҵаразы, афымцеихшарҭақәа рҿы авидеорбагақәа рықәыргыларазы. Ари аҳәынҭқарра ахада иҿынтә иаауа напынҵоуп, иҳәеит Беслан Ешба. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа ҳжурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит иҳаҩсыз ашықәсазтәи русура алҵшәақәа зеиԥшроу. Иҳәеит ареспубликаҿы иҭаргалаз аҽаҩра беиа ианаамҭаз аҭиразы аиҳабыра ацхыраара шыҟарҵаз атәы. Уи иабзоураны аусҭгалаҩцәеи анхаҩцәеи ахашәала роуит имаҷымкәа. Ажәабжь иациҵоит Даурен Аԥшьба. Аԥсны имаҷым ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа ахьықәаадырхуа адгьыл чашәқәа. Араҟа ибзианы иҿиоит ацитрус шәырқәеи егьырҭ ашәырхқәеи, ианаамҭоу ахәшә рықәҭәаны аус рыдулазар. 2020 шықәса рзы Аԥсны ацитрус шәырқәа рганахьала аҽаҩра беиа ҭаргалеит уҳәар алшоит. Ацхыраара дуӡӡа рыман анхацәа, Урыстәылантә иаҳзааз ацхыраара инақәыршәаны, абри ачымазарақәа иаҟаз, ақыҭанхамҩа иадҳәалоу зегьы, ахәшәқәа, ахәшәтәыгақәа, абригадақәа заҟаҵаны иаҟан, иаҟаҳҵаз аус абарҭ зегьы ирхырҟьаны, нас аҽаҩра бзиа, абас шьҭа 10-15 шықәсагь раҟара ҵуеит абри аҽаҩра бзиа ақыҭанхамҩа ахьӡала иҟамлеижьҭеи. Аҽаҩра анбзиоу аҳәааҿ апроблемақәа ҟалоит аҭира. Зегь раасҭа ҳа ҳанхацәа рҿаԥхьа иахьа иқәгылоу апроблема уи иара иаадырхуа аҭира. Абри убиза аҭагылазаашьагьы анаҟаз аҟан, амандарина ицәгьамкәа иҟаланы аҳәаа анаҳзахымгоз, ара ианыбжьысуаз, иаазхәо данаҟамлоз, абарҭ зегь ҟамларц азыҳәан, нас, аҳәынҭқар аиҳабы ҳаизганы заанаҵ иаҳа иҳадиҵахьан, нас, убриза аҭагылазаашьа ҟаҳҵарц аҳәааҿы, ақыҭанхамҩа иалҵуа аалыҵ имарианы ииагара азыҳәан. Насгьы адҵас иҟан, иара ацифрала уҳәозар, 10-11 мааҭ мандарина кьыла азыҳәан аиагара изтәозҭгьы, нас ииазгоз, сынтәа ҳара аҳәынҭқарра иаланагало Урыстәылагьы зегьы анаҳаԥхьаӡа ашьҭахь, 6 мааҭк иаҳамкәа абри изы шьақәыргыланы адҵа ҳаман. Сара убыс сыԥхьаӡоит, уи адҵа наҳагӡеит ҳәа, избанзар 6 мааҭк еиҳаны аԥара ргаӡомызт амандарина ахыгара азыҳәан. 53 нызқь тонна мандарина иахьатәи амшала Аԥснынтәи Урыстәылаҟа иахыганы иҭиуп. 53 тонна ашықәс ҿыцынӡа иргаз анхацәа ԥараны ироуит миллиардки 600 нызқьи. Ареспубликаҿы ацитрус шәырқәа рнаҩс убасгьы иаадырхуеит араса, афеихо, аҵәа, ахәырма. Анхацәа убарҭ ирыцнырхыз аԥарагь маҷӡам. Араса 161 миллион рыхә рҭиит анхацәа, ахәырма аҟынтә ироуит 7 миллионки 312 мааҭ, афеихо аҟынтәи 53 миллион аԥара адырҳаит. 111 нызқьҩык, астатистика ишаҳәо ала, ақыҭа иалахәуп ауаа. Аԥсны ақыҭанхамҩа арҿиаразы Урыстәыла аиҳабыра рганахьала афинанстә цхыраара маҷымкәа иҟаҵан иҳаҩсыз ашықәс азы. Абри ачымазарақәа ихырҟьаны Урыстәылеи ҳареи ҳабжьаз аиқәшаҳаҭра аҟынтәи 110 миллион аԥара ҳзоурыжьит. Убри 110 миллион аԥара аҟынтәи, нас, Аԥсны иаахәаны иҭагалан, ирацәаны ҳара ишаны ираҳҭеит 250 цыра ахәшә ақәҭәагақәа ауаа ираҳҭеит, иара ус ишаны ираҳҭеит 400 нызқь килограмм ахәшә. Сынтәагьы Урыстәыла ацхыраара иазыԥшуп Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрраҿы. Урыстәыла ҳара иҳабжьоу аиқәшаҳаҭра аҟынтәи иазгәаҳҭаран иҟоуп иҵегьы ацхыраара, нас уи амармалташь иазку аус ачымазара, араса ачымазара, иара иахҟьаны убарҭ ицәырымҵырц азыҳәан профилактика ҳасабала уажәы азыҳәан иҳамоуп иҵәахны ахәшә изхаша, абыржәы ааԥынра азыҳәан ауаа араионқәа ишаны ираҳҭоит, ахәшә ақәҭәақәагьы раҳҭоит, нас ахәаҷақәа изларкуа икнарҳау убарҭ аловушкақәа ҳазышьҭоу убырҭгьы ишаны ираҳҭоит, ахәшәгьы, нас, ажәакала, профилактика ҳасабала аус злаҳушагьы ҭагалан иҳамоуп. Жәлар Реизара асессиа аҟны 2021 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет ианалацәажәоз, ақыҭанхамҩа арҿиаразы иазоужьыз аԥара ацәажәарақәа хылҿиааит адепутатцәа рганахьала. Имыцхәцәоуп ҳәа адепутатцәа, апарламентари аҟны аӡәгьы имҳәаӡеит, егьи даҽа уск аҟан, нас, аенергетикатә кризис иаҟаз, абра Ҽгәара 2 ҳәа иҟоу аподстанциа аусура аремонт рацәаны иахьаҭаху азыҳәан, абри Ингургес анаанкыло аамҭа азыҳәан, убри иҟарҵо азыҳәан, аԥара ахьазымхоз азыҳәан, абри аԥара иашьҭалеит, иабаҳаԥшаари, 300 миллион аҟынӡа аԥара ахьаҭахыз, 200 миллион роума, абри иарбан хырхарҭоу изхаҳхыша ҳәа ахьаҿыз, нас ақыҭанхамҩа аҟны 100 миллионк ахьырбаз, убригьы 50 миллион уа ихаҳхыр, 50 миллион имаҷу анаплакқәа ацхыраара ахьыҟарҵоз азыҳәан, убрантәигьы иаҳгар, Гал араион абиуџьет аҟынтәигьы ихаҳхыр ҳәа, абҩыза ацәажәара, нас абиуџьет ахьалацәажәоз ауп уи, нас ҵыԥх ижәдыруеит, абиуџьет абжьқәа зымхаӡеит адкылара, аха абри аимак аҟаноуп абри зегь зыхҟьаз. Уи, нас, ақыҭанхамҩа иаҭахӡам ҳәа узырҳәаз, аха иахьа абри актәи очередь иҟаҵатәуп егьуп ҳәа. Аха, нас, уи шаҟала ҳара 100 миллионк аԥарагьы ақыҭанхамҩа азыҳәан ирацәоуп ҳәагьы узыԥхьаӡом, избанзар Аԥсны ақыҭанхамҩа арҿиара азыҳәан миллиардк инеиҳангьы аԥара шықәсык иахҭнуҵар, убысҟан ианыԥшыр ҟалап, нас, ақыҭа цыԥхьаӡа унеир. 100 миллионк аԥара уи, нас, еиҳа 10 апроект ҟауҵар ауеит, нхаҩык унеир ауеит, нас, уажәы апрограмма иҟоу ала. Беслан Џьапуа иазгәеиҭеит ақыҭанхамҩа арҿиаразы апроектқәа рӡыргара шымҩаԥгахо араионқәа зегьы рҟны. Анаҩс акомиссиа иалнахуа апроектқәа роуп аԥара ззоурыжьуа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысит «Астолгьежь Урыстәыла Аԥсны атуризми асасдкылареи» ҳәа захьӡыз. Уи аусура далахәын усутә визитла Москва иҟоу Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба. Аиԥылара анхыркәшаха ашьҭахь, жәабранмза 2 рзы Москва Аԥсны атуризм аминистрреи Урыстәыла атуризм азы афедералтә маҵзура ауаажәларратә хеилак рнапы аҵарҩит атуризм ахырхарҭала аусеицуразы амеморандум. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны атуризм аминистрра апресс-маҵзура. Адокумент рнапы аҵарҩит Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышбеи Урыстәыла атуризм азы афедералтә маҵзура ауаажәларратә хеилак ахантәаҩы Дмитри Давыденкои. Аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны аҩ-ганкгьы аусеицуразы аҭагылазаашьа бзиа аԥҵара хықәкыс ирымоуп. Иара убас ргәы иҭоуп атуризм ахырхарҭаҿы еицырзеиԥшу аҭҵаарақәа рымҩаԥгара, аинвестициатә проектқәа ирыдҳәалоу аинформациа аидкылара. Жәабранмза 2 рзы имшира азгәеиҭоит Аԥсны адукатцәа рпалата ахантәаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азиндырҩы Константин Лавренти-иԥа Чагәаа. Ари амш иара иколлегацәа идырныҳәалеит. Иахьа Константин Чагәаа адныҳәаларақәеи ажәаԥхақәеи изыркуеит. Аиубилиар агәабзиареи инапы злаку аус аҿы аманшәалареи изеиӷьшьо иколлегацәа иазгәарҭоит иара еснагь ауааԥсыра рзинқәа рыхьчара дшашьҭоу. Иудаҳныҳәалоит ахеидкыла адвокатцәа рҿы аус зуаз зегьы сара раԥхьа снаргыланы. Иузеиӷьаҳшьоит агәабзиара, Анцәа дуӡӡа имчала, игәаԥхарала, 75 шықәса аҳәара мариоуп, аха анеира цәгьоуп. Иахьа унапы злаку аус аҿы аԥеиԥш бзиақәа уманы, иуааӡаз аҿар иахьа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо 115-ҩык адвокатцәа, ахәыҷи адуи, амолодежь шыншьамхакәыз зегьы унапаҵаҟа иҟоу, абарҭ ауаҩра рылсхуеит ҳәа угәы иҭакны ушыҟоу сара издыруеит. Акыр шықәса ауааԥсыра рзинқәа рыхьчара знапы алаку Константин Лавренти-иԥа иԥышәеи идыррақәеи рымаидоит еиҵагылоу аҿар. Сара издыруа акрыгсырхар сҭахӡам сеиҵбацәа ҳәа азгәеиҭоит иара. Имаҷӡам, аха абри 75 шықәса иахьеиԥш имҩасит аминуҭ азы исымбаӡакәа. Саныхәыҷыз инаркны сара аџьабаа абара, ақыҭа Кәтол сахьиз, аҵара ахьысҵоз, 73 рзы ашкол саналга, сара 16 шықәса сыҵоу ашахтаҿы аусура салагеит. Нас арра сцеит, нас Ленинградҟа сцеит. Ҵара сҵеит, саныгьежьа нахыс абра, абарҭ, сикәыхшоуп, Родион-иԥа, абра дыҟоуп, ҳаибадыруашьа амеиҵуеит. Сара сгәаанагара убыс иҟоуп, иаасылшо зегьы-зегьы Ҳаԥсынтәыла азыҳәан иҟасҵар сҭахуп, исылшозар, исылшо зегьы. Анцәа иахьынӡасиҭаз, абриаҟара шықәса ус уҳәа сиҳәазар, Анцәа ишиҳәаз еиԥш, убриаҟара снеир сҭахуп, гәык-ԥсыкала абра сара аҿар рацәаны исымоуп, цәгьалаҵәҟьа абри аҿар пату рықәысҵоит. Аиҳабацәа пату шәықәысҵоит ҳәа аҭахӡам, аха аҿар рааӡара бзиа избоит. Абарҭ срышьҭоуп, акыр ирдыруа, сиздыруа акрык сырхар сҭахӡам. Аҿар ракәзар, ирҳәоит Константин Чагәаа рҵаҩык иаҳасаб ала ишихәаԥшуа. Сара адвокатцәа рколлегиа салалоижьҭеигьы рацәакгьы ҵӡом. Константин Лавренти-иԥа раԥхьа ҳаналагоз инаркны, даҳзаҩызахеит ҳара аҿар адвокатцәа, рҵаҩ дук, ԥхьагылаҩык, абасала ҳаидикылеит. Изеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, иҟаиҵо, ииҳәо рызынтәыкгьы гәнаҳкылоит, ҳаихәаԥшуеит. Константин Лавренти-иԥа Чагәаа диит 1946 шықәсазы Очамчыра араион Кәтол ақыҭаҿ. Дышқәыԥшыз аусура далагеит Тҟәарчалтәи ашахтаҿы, анаҩс арра дыргеит. Ирратә уалԥшьа анынаигӡа дҭалеит Ленинград азиндырратә факультет. Константин Чагәаа аамҭак азы Ленинградтәи аобласт аҿы аус иуан. 1976 шықәса рзы Аԥсныҟа дхынҳәырц иӡбеит. Арахь данаа, аиустициа аминистрраҿы аусура далагеит. Акыр шықәсатәи иусуразы ианашьан еиуеиԥшым амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Константин Чагәаа дыруаӡәкуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Мрагыларахьтәи афронт аҿы еибашьуаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. 1993 шықәса рзы Аԥсны адвокатцәа рколлегиа апрезидиум аилатәараҿы Константин Лавренти-иԥа аколлегиа алахәыла ҳәа дрыдыркылеит. Абзиара Анцәа иззааигаша уара, аԥсаҭа шкәакәа Иван Чанҭа-иԥа Зарандиа, иаргьы уаргьы аибашьра хлымӡаах ҳазлагылаз ҳаналга ашьҭахь, раионцыԥхьаӡеи қалақьцыԥхьаӡеи Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аӡәаӡәала, ҩыџьа-ҩыџьала, усҟантәи аамҭаҿы ишаҳҳәоз еиԥш, апрезидиум коллегиа адвокат ҳәа иҟаз Чанҭович еиҳабыс уара ҩызас аҷкәынцәа еизганы, аҿар ааӡаны, азинхьчара аганахьала ҳауаажәлар иахьа иааиуа рызшаншьапыкәыз зегьы иахәҭоу раҳәо амҩа иқәҵо абас ицоит, абри зегьы зыбзоуроу уаргьы, Иван Чанҭа-иԥа, аԥсаҭа шкәакәагьы шәоуп. Азакәан аилагара мариоуп, аха аҭҵаареи анагӡареи уадаҩуп. Сара иахьынӡасылшо ауаа рзинқәа рыхьчара сашьҭоуп ҳәа азгәеиҭоит Константин Чагәаа. Сара еиҳарак изго абри ашьауӷа усқәа роуп. Насгьы схалагьы абас схалажьны акагь ҟасҵаӡом, сара абриаҟара шықәса аус ахьызуа есымша аҿар сыцуп, иҟасҵо изуа даргьы дсырбар сҭахуп, ишыҟаҵатәу. Ари азакәан аилагара мариоуп, азакәан аҭҵаара уадаҩуп, нас анагӡарагьы уадаҩуп. Убри ҟамларц азыҳәан ҳара иахьынӡасылшо, иҟасҵо зегьы ауаа рзин ахьчара сашьҭоуп. Абри урысшәа уҳәозар, гражданские дела или уголовные дела, или административные дела, абри зегьы иҟасҵо, зыҟасҵо, абри ажәлар, ауаҩы изакәанла иқәнаго иус шықәнагам ианыҟамла, абри сгәаԥхаӡом, ма еиҳаӡоу аусбарҭа иазҵоит, ма Конституционный суд ахь исышьҭуеит, абри ҳаҿуп. Константин Лавренти-иԥа Аԥсны зҽаԥсазтәыз азиндырҩы ҳәа ахьӡ ихҵоуп, Урыстәыла ҳаҭыр зқәу дукатуп. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацаҳҵоит ацхыраара зҭаху згәабзиара уашәшәыроу ауаа рыӡбахәқәа шәзеиҭаҳәара. Уажәазы ишәыдаагало анҵамҭа рызкуп агәыҳалалратә фонд «Доброе дело» ахылаԥшра знаҭо Ираклиа Габлиеи Ераст Гамгиеи. Шықәсыки бжаки раԥхьа нанҳәамзазы Ираклиа Габлиа ихәыҷи иареи амшын аҟынтә ишаауаз амҩатә машәыр иақәшәеит. Уи иахҟьаны 10 ԥҵәарак инарзынаԥшуа илан. Аҳақьымцәа усҟан ирылшоз зегь ҟарҵеит, анаҩсгьы есымша хылаԥшра ирҭоит. Аврачцәа Иван Беи ихаҵкы сцааит, уа Кәыџба дыҟоуп, уа Тартариан исыхәаԥшуан, ирылшоз зегь ҟарҵеит, аиаша азыҳәан. Аха убра џьарак абриаҟара абаҩԥҵәақәа ирацәаны иахьаҟаз, џьарак ибзианы имӷьаӡеит. Убри анагрузка иоума ишыҟалаз, уажәы са сҳақьымӡам, уажәы абра гәылара аҟынтәи сшаауаз слаба кны ахьаа ҵысын, еиҭаԥҵәеит. Ианыԥҵәа, абольница срыдҵаалеит, ианахәаԥшы, абаҩгьы ԥҵәоуп, иагәылаз аихагьы ԥҵәоуп ҳәа абас исеиҳәеит аҳақьым, аха ара аҵәыҟьа ҳазлоухәо ҳәа егьҳамаӡам, Урыстәылаҟа умцар ада ԥсыхәа ыҟаӡам ҳәа ақьаад ианҵаны исиҭеит. Ашьҭахьы иҳәан Кәарта ҳаҩыза ҷкәын, ҳгәыла бзиа, ианиаҳа, ҳара нас ҳалшара уиаҟара ирҳәаз аԥара иаҳшәартә аҭагылазаашьа ҳамам, избанзар схәыҷгьы саргьы шықәсык еиҳаныҵуеит, абольницақәа ҳарҭоижьҭеи уа ахәыҷгьы ибаҩ ԥҵәеит, саргьы абриаҟара абаҩ ԥҵәа, ҳхы ҳзамыхәо абас ҳҟалеит. Ари анеиликаа, абас ацхыраара ҟаҳҵоит, ҳуцхраауеит, иҳәеит. Сеидру, ажәлар ҳрықәгәыӷуеит, Ҳенрик ҳиқәгәыӷуеит, Анцәа ҳиқәгәыӷуеит. Уажәазы Ираклиа ацхыраара иҭаразы аҳақьымцәа аилацәажәара мҩаԥыргараны иҟоуп. Уи анаҩс аԥҟара амши уи иақәхарџьхо аԥареи еилкаахоит. Ираклиа изыԥшуп Москватәи ахәшәтәырҭақәа руак аҿы. Адырра раҳҭеит Москва, уа клиника ЦИТО ҳәа иахоу, центральный травматологическое отделение, уахынтәи адырра ҳарҭеит, аха ҽаҽны иҳарҳәоит данышьҭарҵо, ианаҟарҵо аоперациа. Кындыӷ ақыҭан инхо Ераст хәыҷ иакәзар, шықәсыки бжаки ихыҵуеит. Иаабац хәыҷык еиԥш ихы мҩаԥигоит, дыччоит, дыхәмаруеит, даара длахҿыхуп. Ахәыҷы ԥшьымз анихыҵуаз, ишоура ахалара иахҟьаны, иҭаацәа ахәшәтәырҭахь дахьнаргаз, пиелонефрит захьӡу адиагноз изықәдыргылеит. Аҭаацәа ацхыраара роурц азы агәабзиарахьчара аминистрра иадҵаалеит. Дара Краснодартәи ахәшәтәырҭахь ахырхарҭа рырҭеит, аха уа аԥҟара иаҭахыз амыруга ахьрымам иахҟьаны мап рцәыркит. Анаҩс Ераст хәыҷы иҭаацәа агәыҳалалратә фонд «Доброе дело» иадҵаалеит. Афонд иҟанаҵаз адгылара иабзоураны ахәыҷы Москватәи ахәшәтәырҭаҿы дԥырҟеит. Уажәы ахәыҷы ахәшәқәа илырҩақәаз ҳаҿуп аҟаҵара, аха уаҩ иаразнакла ирласныгьы иузыҟаҵаӡом, даҽазнык шәаароуп ҳәа ҳарҳәеит. Нас ҽазнык цатәуп, даҽазнык операциа ҟаҵатәуп, нас на госпитализациа шәаароуп ҳәа ҳарҳәеит. Иахьатәи аамҭазы ахәыҷы иҭагылазаашьа зеиԥшрои? Иахьатәи аамҭа нас макьана ҳабзиоуп, нас ҳахәшәқәа иаҳжәоуп, наверно, ҳзан ҳазнанаго, нас иҟало ҳбап, аха всё равно ҳцар акәхоит. Агәыҳалалратә фонд «Доброе дело» ацхыраара рырҭоит ахәыҷы аду ҳәа еилых ҟамҵакәа. Афонд анапхгаҩы ҭабуп ҳәа раиҳәоит ари аус адгылара азҭо зегьы. Ҭабуп ҳәа расҳәоит Аԥсынтәыла иқәынхо ажәлар зегьы, иҳарҭоит ацхыраара, иааҳзымхоз Минздрава иҳарҭоит ацхыраара, уи знык акәымкәа, ҩынтә-хынтә абас иҳацхраахеит, Минздрав зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Аԥхьа днаргылан Жениа Амқәаб, нас ҳминистр Цахнагиа, абарҭ зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Агәыҳалалра аазырԥшырц зҭаху ауааԥсыра досу шәҭел аҿы 4511 «помощь» ҳәа ажәа адҵаны SMS шәышьҭырц алшара шәымоуп. Шәара шәыцхыраара еиқәнархоит уи ада ԥсыхәа змам ачымазаҩцәа. Убри аҟнытә аганахь ҳаанымхакәа, иааҳарԥшлап агәыҳалалра. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҿар русқәеи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Џьамал Гәыбаз аҿар рмилаҭтә шьапылампыл азыҟаҵаҩ хада ицхырааҩ ишьақәирӷәӷәеит. Азыҟаҵаҩ хадас далхуп Ҭамаз Бжьаниа, уи ицхырааҩыс Иван Афиндопуло. Раԥхьатәи аҳаҵара азыҟаҵара аҽеизгарақәа азгәаҭоуп 10-ранхқәа рзы Аҟәатәи астадион «Динамо» аҿы. Уи иазкуп иара абри амза Шәача имҩаԥысраны иҟоу жәларбжьаратәи атурнир аҽазыҟаҵара. Абри атәы анацҳауеит аҿар русқәеи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы асаит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, 10-ран мза 3 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 5-10, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.